Дагъустан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101,1 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ Наира Гьамидова гала, режиссёрдин пультихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Чи президент Владимир Путина алай йисан эхиримжиди тир Госсоветдин заседание кьиле тухвана. Кхьенва вичин телеграм-каналда республикадин кьил Сергей Меликова. Анал акъатзавай муаллимдин ва несигьатчидин йисан нетижаяр кьуна ва муаллимдин авторитет хкажунин важиблувиликай рахана. За гьукуматдин кьили заседанияда лагьай муаллимдин мажиб хкажунин, йисан несигьатчи премия тайинарунин ва несигьатчивиляй алава мажиб гунин теклифрин тереф хуьзва. Чи уьлкведин кьили гьамиша къалурзавай вичин патай муаллимдиз авай гьуьрметди тереф чи региондани хуьзва. Дагъустанда гьамиша муаллимриз, зегьметдиз чӀехи къимет гузвайди тир. Муаллимвилин пеше виридалайни герекди ва важиблуди яз гьисабзавайди я. Гьавиляй аялривай хабар кьурла, ваз гьихьтин пеше хкягъиз кӀанзава, гзафбуру муаллимвилин лагьана жаваб гузва. Алай вахтунда республикада 50 агъзур муаллимди рикӀин сидкьидай аялрал рикӀ алаз, абурукай савадлу, тербия алай инсанар хьун патал зегьмет къачузва. Алатай йис чи республикада образованиедин йис яз малумарнавай. Президентди кьабулай къарар себеб хьана, чна гьа чӀавуз башламишай кӀвалахар алай йисузни давамар хъувуна. Алай йисуз чна 700 агъзур касдин иштираквал аваз 80 агъзур мярекат кьиле тухвана. Важиблу агалкьунрикай сад Махачкъалада авай урус муаллимдиз эцигнавай, дуьньядин винел сад лагьай яз гьисабзавай гуьмбет цӀийи хъувун хьана. Гьелбетда, педагогриз вири шартӀар тешкилун важиблу я: мектебар эцигун ва ремонт авун, муаллимвилин пешедин дережа хкажун, муаллимрин агалкьунриз къимет гун. Дагъустан уьлкведа мектебар эцигунай сад лагьай чкадал ала. Муаллимриз куьмек авунин карда дуьз проектрикай сад Земский муаллим я. И проектдин сергьятра аваз алай йисуз 60 муаллим кӀвалахиз хуьруьн мектебриз хъфенва. Хейлинбур чи муаллимрикай аялрик дуьз руьгьдин ивирар кутун патал ва абурун чирвилерин ери хкажун патал Россиядин цӀийи регионриз рекье тунва. Зун инанмиш я, чи гьар садан уьмуьрда хьайиди я чак руьгь кутазвай, четин декьикьада къуьн кутазвай, чаз дуьз меслятар къалурай муаллим. Виридалайни чӀехи шабагь им аялрин патай авай гьуьрмет я. Чунни кьулухъ акъвазнавач, чнани тафаватлу хьайи муаллимрин зегьметар къимет тагана тунач. Алай йисуз чна 3000 муаллимдиз пишкешар гана, вири и кӀвалах алукьзавай йисузни давам жеда, вучиз лагьайтӀа муаллимвилин пешедин гереквилиз къимет авай туш. Чна рекье хутазвай, чун паталди регьят тахьай йисан эхирда мад са хийирлу хабар. Дагъустандин хсусивилиз законсуздаказ иесивал авунвай Махачкъаладин коммунальный комплекс хквезва. Ам идалай виликди приватизировать авунвайди тир. Инал ихтилат Махачкъала Водканал, Махачкъала Энерго ва Дагестан Энергодикай физва. Чна яргъалди тайин тир мурад аваз и кардал кӀвалах тухузвай ва чаз нетижаярни хьана. Са шумуд касдикай ибарат тир дестеди агъзуралди инсанар яшамиш жезвай шегьерда цел, чимивилел ва токдал агъавал авун им дуьз кар тушир. Амма са шумуд йис идалай вилик и кӀвалах фикир тагана туна. Нетижада жемятдин наразивилериз вилер мичӀзавай, карханаяр чеб татугай гьалунавай, шегьердин руководстводиз карханайрин чӀехибур жавабдарвилел гъидай ихтияр авачир. Меркездин коммунальный хел республикадив вахкун им жемятдиз аваданлу шартӀар тешкилунин са кам я. Квез виридаз чизва и хиле гьалар гьикьван четинбур арадал атанватӀа. Амма зун инанмиш я, чи и регьят тушир кӀвалахдин тереф вири махачкъалавийри хуьзва. Абуруз властдин органри тухузвай гужлу кӀвалах аквазва. Властдин органри республикадив эменни вахкунин кӀвалахда чпин пешекарвал къалурна. Кьилди заз Заур Эминоваз ва Дагъустандин эменнидин министерстводин коллективдиз чухсагъул лугьуз кӀанзава. ва идахъ галаз санал законар хуьдай блокдизни ва Генеральный прокуратурадиз чпин фикирар дегиш тавунай. И объектар Дагъустан Республикадин хсусивилиз вахканва. Гележегда вири сад тир операторди вахкуда ва идахъ галаз санал адан кӀвалахдин ерини хкажда. Чун гъавурда кьун лазим я вилик чӀехи кӀвалах ква. Эменни кьабулна кӀанда, геж тавуна, адан модернизация башламишна кӀанда, амма жемят вири экуьнални, целни, чимивилелни таъминарун акъвазарун тавуна. И карди чавай неинки къуватар эцигун, гьакӀ четин къарарни кьабулун тӀалабда. Зун и кардив эгечӀда. ГьакӀ ятӀани, къе чун чи кьилин мураддив са кам мукьва хьана. Амни чи агьалийриз виниз тир дережадин шартӀар тешкилун я, лугьуз кхьенва региондин кьил Сергей Меликован телеграм-каналда. Жемиятда яшамиш жез ва адакай къерех хьун дуьз кӀвалах туш. Чаз виридаз чизва, эркекдин гаф ава. Гьайиф, и фильм чи уьмуьрдиз ахлакьдин ивирар гъизвай маса шейэрилай вине хьанва. Махсус серенжемдин иштиракчиярни ава ва кьецӀилдиз шадвилера иштиракзавайбурни. Ибур ава эхир. Вирида сад хьиз и жуьредин татугайвилерилай чпин наразивални къалурзавач. Хейлинбуру яргъалай ахтармишзава. Идахъ галаз санал региондин руководителди къейдна хьи, Дагъустан къе гьар жуьредин инсанар сад тир региондин чешне я. Жемият шоу, диваяр тир чушпанризни ва аскеррин хирер кутӀунзавайбуруз, президентдин гъиляй шабагьар къачузвайбурузни ва чпин хизан ва тухум татугай кӀвалахрал беябурзавайбуруз пай хьун лазим туш. Ибур вири Дагъустандиз хас тушир крар я. Чи республика и кӀвалахрал атайла, эдебдинни ахлакьдин макан я. Гьавиляй за журналистризни лагьайвал, аэропортуна кьиле тухуз кӀанз хьайи футфачивални арадал атанач. Эгер и футфачивал кьилиз акъудиз хьанатӀа, ам международный терминалда туьхуьриз жедачир. И кар кьабул тавуналди чна мад сеферда къалурна хьи, Дагъустандин садвал, топламишвал садавайни чӀуриз жедайди туш. Чна и кар багьавилелди хуьн лазим я. Алукьзавай йисуз вилик квай виридалайни чӀехи месэла гъалибвал къазанмишун я тахьайтӀа чи дурумлувилел вегьезвайбурал гъалибвал къачуниз лап мукьва хьун, лугьуз кхьенва региондин кьил Сергей Меликован ТГ каналда. 2024 лагьай йисуз Дагъустанди СтӀал Сулейманан 155 йисан юбилей къейдда. Гьукуматдин председатель Абдулмуслим Абдулмуслимова 2020 лагьай йисуз Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 155 йисан юбилей гьазурна, кьиле тухудай рабочий десте кардик кутунин гьакъиндай распоряжениедал къул чӀугунва. КӀвалахдин дестедик вице-премьерар, исполнительный властдин органрин руководителар, культурадин ва СМИ-дин векилар акатнава. Абурун вилик шаирдин юбилей гьазурдай ва мярекат кьиле тухудай план эцигнава. СтӀал Сулейман лезгийрин, Дагъустандин, Советрин Союз жедалди виликан поэзиядин кьил кутур 20 лагьай асирдин лап машгьур шаиррикай сад я. Адан яратмишунри лезги чӀал ва гьар са лезгидин словарь девлетлу авуна. СтӀал Сулейман неинки са машгьур шаир, писатель, ам гьукуматдин деятельни тир. Ам чӀехи бажарагъ авай, амма вичин руьгьдин къеняй зегьметдал рикӀ алай инсан тир. Къведай йисуз адан къамат эбеди рикӀел хуьн яз чна шадвилин мярекатар кьиле тухуда. Республикадин тӀвар-ван авай инсанрин къамат хвена, ам алукьзавай несилдик агакьарун чи виридан буржи я, лагьана Абдулмуслим Абдулмуслимова. ИкӀ кхьенва региондин гьукуматдин телеграм-каналда. Дербентдин жаванринни аялрин яратмишунрин кӀвале Дагъустан Республикадин йисан муаллим 2024 конкурсдин муниципальный паюнин нетижаяр кьуна. Конкурс итижлудаказ ва тешкиллудаказ кьиле фена. Сад лагьай чкадиз Дуьньядин культурайрин гимназияда инглис чӀалан тарсар гузвай муаллим Зульфия Шихбабаева лайихлу хьана. Конкурсда иштиракай вири муаллимриз цуькверин кӀунчӀар, разивилин чарар, профсоюздин тешкилатдин патай пулдин призар гана. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Гьамидовади танишарна.